מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא ניין שורות פון אויבן. אבער מיר טון אהן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט אויפן פריערדיגן עמוד שיטת רבי יוחנן. רבי יוחנן זאגט אונז, קומט שמיני עצרת, דארפסטו מאכן א פרישע ברכה, א נייע ברכה שהחיינו, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. און ער ברענגט א ראיה, און ער ברענגט שיטת רבי יהודה, און ער בויט אויף פון שיטת רבי יהודה ווי רבי יהודה זאגט אונז אז שמיני איז רגל בפני עצמו היא, גאנץ אונטן מ ז עמוד א', זאגט ער אזוי, ס'איז א רגל בפני עצמו היא, און ס'איז טעון קרבן, ס'איז דא א שיעור, ס'איז דא א ברכה, און ברכה האט מען פארשטאנען דאס מיינט שהחיינו, ולינה, און ס'איז דא א חיוב פון לינה, דאס הייסט מ'דארף איבערנעכטיגן, אזוי ווי ס'איז דא א מצוה אז א מענטש ברענגט א קרבן, דארף ער איבערנעכטיגן די נאכט נאכדעם וואס ער האט מקריב געווען דעם קרבן, איז דא איז אויך דא דעם חיוב, די מצוה פון לינה, מען דארף איבערנעכטיגן דארטן פאר מען פארט צוריק אהיים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט. וסבר רבי יהודה שמיני טעון לינה, איז דאס טאקע אמת יעצט אז אויף שמיני עצרת האלט רבי יהודה אז מען דארף האבן לינה, דאס הייסט דו מוזט איבערנעכטיגן נאכט און ערשט דעמאלטס קענסטו אוועקפארן פון ארץ ישראל, ערשט דעמאלטס קענסטו אוועקפארן פון ירושלים. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא תניא רבי יהודה האלט דאך, והתניא רבי יהודה אומר, מנין לפסח שני שאינו טעון לינה? ווי ווייס איך א מענטש ברענגט א פסח שני? דאס הייסט, נארמאל דארף דאך א מענטש ברענגען א קרבן פסח, ער קומט י ד ניסן, ער ברענגט זיך א קרבן פסח, יעצט ער געווען טמא, וואס זאל נאר זיין די סיבה האט נישט געקענט ברענגען קיין קרבן, דארף ער מקיים זיין די מצוה פון פסח שני, קומט ער צוריק א חודש שפעטער, און ער איז מקריב זיין קרבן, ער איז מקריב זיין קרבן, ער עסט מצות אויך, קיין חיוב חמץ נישט צו האבן, דאס איז דאס נישט דא, אבער אוודאי מצות מוז ער עסן בשעת מעשה ווען ער איז מקריב דעם קרבן. און די שאלה איז יעצט, מוז איך יעצט גיין איבערנעכטיגן די נאכט דארטן, אדער זאג איך ניין, וויבאלד ס'איז נאר פסח שני, okay קענסט יעצט אהיימפארן די זאך איז ארלעדיגט. און אויף דעם זאגט רבי יהודה אזוי. והתניא רבי יהודה אומר, מנין לפסח שני שאינו טעון לינה, ווי ווייסט ער ביי פסח שני אז מען דארף נישט איבערנעכטיגן דארטן? זאגט רבי יהודה, שנאמר, ופנית בבוקר והלכת לאהליך, וכתיב ששת ימים תאכל מצות, די תורה לייגט צוויי פסוקים צוזאמען, די פסוק פון לינה מיט די פסוק פון ששת ימים תאכל מצות לייגט די תורה צוזאמען. זאגט דער רבי דו ווייסט וואס די תורה שרייבט די צוויי זאכן צוזאמען? איז די תורה וויל דיך עפעס אויסלערנען, און די תורה וויל דיר זאגן, זאלסטו וויסן ווען איז דא א חיוב לינה, דאס איז נאר ביי א זאך וואס איז דא אויף דעם די דין פון ששה ימים, ווי למשל מצות. הגם יום טוב איז בעצם זיבן טעג, אבער די ערשטן טאג איז דא א חיוב פון מצות און אלע אנדערע טעג נאר א מצוה פון עסן מצות, ס'הייסט דו טארסט נישט עסן קיין חמץ, ווילסט עסן potatoes, געזונטהייט, קענסטו עסן א צווייטע זאך. so די ששה ימים, דא עפעס א געוויסע דין פון ששה ימים. און די תורה זאגט דאס ממש לעבן די דין פון לינה. וויל רבי יהודה קומען מחדש זיין, זאלסטו וויסן, ווען איז דא א דין לינה, דאס איז דווקא אין א פאל ווען עס איז דא ששה ימים. און אויב אזוי זאג איך דיר, את שטעון ששה טעון לינה, דווקא א יום טוב וואס איז דא אין דעם זעקס טעג, כאטשיג זעקס טעג, דעמאלטס איז דא א חיוב פון לינה. אבער שאינו טעון ששה אינו טעון לינה. אבער א זאך וואס איז נישט דא אין דעם קיין דין פון ששה, אויב אזוי איז נישט דא קיין לינה. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, אז דו קוקסט אן פסח שני, ווי לאנג איז פסח שני? א שעה צוויי, וואס הייסט דו דארפסט עסן א קרבן, דארפסט עסן א מצות, און די זאך איז ארלעדיגט. און אויב אזוי קומט דאך אויס אין דעם נישט דא קיין ששה, פאר דעם זאגט רבי יהודה אז ס'נישט דא קיין ששה, אויב אזוי איז נישט דא קיין דין פון לינה. אבער קומט דאך אויס אז דו לייגסט אוועק א יסוד יעצט אז ס'מוז זיין טעון ששה און ערשט דעמאלטס איז דא א דין פון לינה, אויב אזוי מאי לאו למעוטי נמי שמיני של חג. by default קומט יעצט אויס אז דו נעמסט אויך א exclusion און דו זאגסט איין מינוט, לאמיר אנקוקן שמיני עצרת, איז דא א דין פון דעם לינה? לאמיר אנקוקן שבועות, איז דא לינה דעמאלס? ס'איז נישט קיין זעקס טעג. און אויב אזוי קומט דאך אויס שמיני עצרת, עט אויסקומען ס'נישט דא קיין חיוב לינה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, וואס האסטו מיר פריער געזאגט רבי יהודה, ער האלט אוודאי עס איז דא א דין פון לינה. ניין ס'נישט דא קיין דין פון לינה, ווייל רבי יהודה'ס יסוד איז דאך געווען אז איך מוז האבן כאטשיג א יום טוב פון זעקס טעג. ס'מוז זיין עפעס זעקס טעג. יעצט שמיני עצרת איז נישט קיין זעקס טעג ס'איז איין טאג, אויב אזוי לכאו' נישט דא קיין דין לינה אין דעם, און אויב אזוי קומט דאך אויס כ'האב דא א סתירה, וואס טוט זיך דא מיט רבי יהודה? האלט ער אז דא לינה, אזוי מיר געזען פריער מ ז עמוד א' ממש גאנץ אונטן לעצטע שורה, אדער דא לייגט ער מויל פאר יסוד, זאגט ניין ס'נישט דא קיין חיוב לינה ווייל ס'נישט דא קיין זעקס טעג אין דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא לא. למעוטי פסח שני דכוויתיה. זאגט ער ביסט גערעכט. רבי יהודה האלט אוודאי פון דער דרשה, די תורה לייגט מיר צוזאמען די לינה צוזאמען מיט די ששת ימים, ביסטו גערעכט ס'איז דא עפעס א היקש פאר דעם. אבער די תורה קומט נאר ממעט זיין א זאך וואס איז נישט ששה ימים, דאס איז נאר א באגריף פאר א זאך וואס האט א שייכות צו פסח. וואס איז דאס? פסח שני. דווקא ביי פסח שני זאגט מיר די תורה, ווען ס'קומט צו די יום טוב פסח און דו ווילסט האבן לינה, מוז דאס האבן א שייכות צוזאמען. ווען פסח האט זעקס טעג דעמאלטס איז דא א חיוב לינה, אבער ווען פסח האט נישט קיין זעקס טעג דעמאלטס איז נישט דא קיין דין לינה, און פאר דעם פסח שני איז נישט דא קיין לינה. יעצט וואס טוט זיך מיט שבועות? וואס טוט זיך מיט אלע אנדערע ימים טובים? וואס טוט זיך דא מיט שמיני עצרת? אוודאי איז יא דא לינה, ווייל די exclusion, די מיעוט וואס די תורה האט, דאס איז נאר די זאך וואס איז דא געשטאנען ביי פסח אליינס, ביי פסח איז די תורה דיר מחדש, כ'מוז עפעס האבן מיט זעקס טעג. אבער ביי שמיני עצרת איז נישט דא די גאנצע דין פון זעקס טעג, און אפילו עס איז נאר איין טאג, אוודאי חיוב לינה איז עס יא. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט מ"ז עמוד א', אז אוודאי ווען עס קומט צו שמיני עצרת איז דא א חיוב לינה, ביי פסח שני איז נישט דא קיין חיוב לינה. וועסטו פרעגן וואס די חילוק? אויף דעם קען מען פארענטפערן און זאגן, פסח שני איז בעצם נישט קיין פרישע קרבן. פסח שני איז בעצם נאר א extension פונעם קרבן וואס מען האט שוין פריער מקריב געווען. בעצם וואלסטו געדארפט ברענגען א קרבן אין ניסן, נאר דו האסט נישט געקענט, מאכסטו יעצט תשלומין און גייסט יעצט ברענגען א קרבן. און פארדעם וויבאלד דאס איז נאר extension פון די פריערדיגע קרבן, פארדעם פעלט נישט אויס קיין לינה. אבער די שמיני עצרת, צו די שבועות, אדער יעדע אנדערע פריוואטע קרבן וואס דער מענטש ברענגט, האט דאך נישט קיין שייכות, נישט קיין extension, נישט קיין תשלומין פון עפעס א פריערדיגע קרבן, ברענגסטו יעצט א קרבן, האסטו א חיוב, גיי מקריב זיין א קרבן, טו וואס דו האסט צו טון, אבער געדענק לינה, דארפסט איבערנעכטיגן די נאכט נאכדעם. זאגט די גמרא, דכוויתאה הכי נמי מסתברא, איך וועל אויך ברענגען א ראיה, אז שיטת רבי יהודה איז נישט אייביג ווען עס איז נישט דא קיין זעקס טעג איז נישט דא קיין חיוב לינה, די זעקס טעג איז א דין אין פסח, אבער אלע אנדערע דינים, אוודאי איז יא דא חיוב לינה. איך וועל עס אויפווייזן. פארוואס? קוק אהער. דתנן, אונז האבן געלערנט א משנה וואס זאגט אונז אזוי, הביכורים טעונין קרבן, א מענטש וואס ברענגט ביכורים, דארף ער מקריב זיין נאכדעם פאר ער גייט אהיים דארף ער אויך מקריב זיין א קרבן שלמים. ושיר, ס'איז דא א שפעציעלע שיר פון די לוויים. ותנופה, ס'איז דא א חיוב צו מאכן תנופה אין די עזרה. ולינה, און קוק, דו האסט דא א מצוה פון ביכורים. איז דאס ששה ימים? איז דאס עפעס א לאנגע מצוה? ניין, ס'איז איין טאג. ער קומט ארויף מיט זיין ביכורים, מיט זיינע שבעת המינים, קוק כהן, דאס איז די ערשטע פרוכט, ער לויבט דעם באשעפער, ער זאגט די גאנצע פרשה פון ביכורים, און ער גייט זיך אהיים. אבער נאך אלץ זאגט די משנה, איינע פון די זאכן איז, קרבן, שיר, תנופה, עיקר איז לינה. זע איך אז ס'איז דא לינה. עס מוז זאגן okay, די משנה איז נישט מיט רבי יהודה, וואס האט די שייכות צו רבי, אונז קלערן דאך יעצט א גאנצע צייט רבי יהודה, וואס האט די משנה מיט רבי יהודה? זאג איך דיר אזוי, ווייל מאן שמעת ליה דאמר תנופה, די משנה דערמאנט דאך איינע פון די פיר זאכן תנופה, יעצט ווער איז דער וואס האלט תנופה? רבי יהודה, רבי יהודה איז דאך דער וואס האט געזאגט אז ס'איז תנופה, so קומט דאך אויס ווען די משנה דערמאנט תנופה, מיינט אז די משנה שיטת רבי יהודה, וקאמר טעון לינה, און נאך אלץ זעסטו די משנה זאגט אז ס'דא א חיוב לינה. זעה איך אז חיוב לינה האט גארנישט איינגעלייגט מיט זעקס טעג, די זעקס טעג די cap וואס איך לייג דא אויף דאס איז נאר א דין ביי פסח, א חידוש אין פסח שני זאלסטו וויסן דארט נישט דא קיין חיוב לינה, אבער אלע אנדערע פלעצער אוודאי איז יא דא חיוב לינה, אפילו עס איז נישט קיין זעקס טעג, אפילו עס איז נאר איין טאג, אפילו עס איז נאר א קורצע זאך, חיוב לינה די נאכט נאכדעם דארפסטו בלייבן דארטן. און אויב אזוי זעה איך טאקע רבי יהודה יעדעס מאל האלט עס איז דא א חיוב לינה. די איינציגסטע exclusion, די איינציגסטע מיעוט וואס איך האב, דאס איז נאר ביי פסח, אבער יעדע אנדערע פלאץ זאלסטו וויסן ס'איז דא א חיוב לינה. זאגט די גמרא יעצט איין מינוט, דו זאגסט מיר אז אונזער משנה איז רבי יהודה, פארוואס? ווייל רבי יהודה האלט אז ס'איז דא תנופה. ווי זע איך אז רבי יהודה האלט אז ס'איז דא א חיוב פון תנופה? זאגט די גמרא אזוי, דתניא, רבי יהודה אומר, והנחתו זו תנופה. אז מ'קוקט אריין די פסוקים דארט פון ביכורים, איז דא צוויי פסוקים וואס די תורה רעדט פון והנחתו פון אראפלייגן דעם ביכורים. די צווייטע מאל דאס פסוק י'. פסוק י' זאגט אונז דארטן והנחתו מען זאל עס אראפלייגן, לאמיר פארליינען די פסוק, ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתתה לי ה' והנחתו לפני ה' אלוקיך והשתחוית לפני ה' אלוקיך. איז דער והנחתו נעם אראפלייגן דא, וואס לייג איך דא אראפ? און די פראבלעם איז מער ווי דאס. זאגט רבי יהודה, די והנחתו מיינט נישט סתם אראפלייגן ביי די מזבח מיין basket דא מיט די פרוכט, נאר ס'מיינט והנחתו זו תנופה. פארוואס זאג איך אזוי? ווייל אתה אומר זו תנופה, איך זאג יעצט אז וואס? אז והנחתו מיינט נישט סתם אראפלייגן, ס'מיינט מאכן תנופה. או אינו אלא הנחה ממש. ווער זאגט? אפשר מיינט עס פשוט איך דארף מאכן תנופה? ווער זאגט ס'מיינט פשוט אראפלייגן? אפשר פארקערט, אפשר מיינט עס פשוט אראפלייגן? ווער זאגט ס'מיינט מ'דארף מאכן תנופה? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אז דו קוקסט אפאר פסוקים פארדעם כשהוא אומר והניחו, קוקסט אריין אין פסוק ד', שטייט שוין דארטן דאס ווארט והניחו, אויב אזוי הנחה הרי הנחה אמור, שטייט דאך שוין דארטן, ווי די פסוק זאגט אונז, ולקח הכהן הטנא מידך והניחו לפני מזבח ה' אלוקיך, דאס הייסט איך ווייס שוין מ'האט גענומען די ביכורים מ'האט עס שוין אראפגעלייגט, דאס איז געווען פסוק ד', שפעטער פסוק י' שטייט נאכאמאל, און אויב אזוי די תורה זאגט אונז צוויי מאל והניחו והנחתו. און אויב אזוי הרי הנחה אמור, איז די ערשטע מאל ווען די תורה זאגט אין פסוק ד' מען דארף אראפלייגן, דארף איך עס טאקע אראפלייגן, פשוט לייגן ביי די מזבח, איך קום אריין מיט מיין basket פון ביכורים און איך לייג עס אראפ לעבן די מזבח. שפעטער זאגט מיר די תורה נאכאמאל והנחתו, לייג עס נאכאמאל אראפ, וואס הייסט? אלא מאי דו דארפסט אויפהייבן יעצט צוריק דעם גאנצע basket, דו גייסט מאכן תנופה צוזאמען מיטן כהן, און שפעטער נאכדעם איז געענדיגט והנחתו עס צוריק אראפלייגן נאכאמאל. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, הא מה אני מקיים והנחתו זו תנופה. וויל די תורה מיר זאגן פון דעם וואס די תורה חזר'ט איבער זאגט רבי יהודה, זעסטו, מיינט די תורה צו זאגן נעם דיין basket לייג עס אראפ, נאכדעם דו האסט עס אראפגעלייגט, נעם עס צוריק מאך תנופה צוזאמען מיטן כהן, און שפעטער נאכאמאל לייג עס צוריק אראפ. זע איך דא שיטת רבי יהודה, וויבאלד די תורה חזר'ט איבער צוויי מאל דאס אראפלייגן, מיינט טאקע די צווייטע מאל מ'דארף מאכן תנופה, זע איך אז דאס איז שיטת רבי יהודה מ'דארף מאכן תנופה, און אויב אזוי קלאפט עס אלעס זייער גוט. איז לאמיר נאכאמאל צוזאמנעמען די גאנצע סוגיא. אונז האבן דא געהאט א ברייתא, אונז האבן געלערנט אויף מ ז עמוד א', אז רבי יהודה איז דא א חיוב זאגט אז ס'איז דא א חיוב לינה, קומט שמיני עצרת דארף מען איבערנעכטיגן. פרעגט די גמרא איין מינוט, מ'דארף איבערנעכטיגן? רבי יהודה האלט דאך נאר שש, ווען ס'איז דא שישה ימים דעמאלטס דארף מען איבערנעכטיגן, אנע דעם נישט. זאגט די גמרא ניין, דאס איז נאר א דין לגבי פסח, ביי פסח שני דארף איך עס נישט טאקע טון ווייל ס'נישט דא קיין זעקס טעג, ווי מ'מסביר געווען ס'איז נאר א תשלומין. מה שאין כן יעדע אנדערע יום טוב, אוודאי דארף מען יא איבערנעכטיגן דארטן, און איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון ביכורים, ביי ביכורים שטייט אויך מ'דארף איבערנעכטיגן. איז ווער זאגט די משנה פון ביכורים איז רבי יהודה? זאגט ער אה ווייל ס'איז דא א דין פון תנופה, תנופה איז רבי יהודה. ווי זע איך אז תנופה איז רבי יהודה? וויבאלד איך זע צוויי מאל אינעם פסוק די זעלבע ווארט, מיינט זאגט רבי יהודה אז וואס? זאלסט וויסן מ'דארף מאכן תנופה. אויב אזוי שטימט אלעס זייער גוט, מ'דארף האבן לינה ביי שמיני עצרת, אז מ'דארף האבן שמיני, אויב אזוי, איי זעקס טעג, דאס איז נאר דין ביי פסח, און די ראיה איז טאקע פון ביכורים. פרעגט די גמרא איין מינוט, דו ווילסט ברענגען א ראיה דא פון די משנה, די משנה זאגט ס'איז דא לינה, און דו האסט געוואלט זאגן די משנה איז רבי יהודה, פרעגט די גמרא ודילמא רבי אלעזר בן יעקב היא, די משנה מוז נישט זיין רבי יהודה, עס קען זיין אויך רבי אלעזר בן יעקב, דתניא ווייל אונז האבן געלערנט, ולקח הכהן הטנא מידך, לימד על הביכורים שטעונין תנופה דברי רבי אלעזר בן יעקב. רבי אלעזר בן יעקב האלט אויך אז ביכורים דארף האבן תנופה. און אויב אזוי דאס איז נישט קיין unique שיטת רבי יהודה. איז דו ווילסט ברענגען א ראיה פון די משנה אז ס'שטייט דארטן לינה און ס'שטייט תנופה מוז זיין ס'איז רבי יהודה? זאגט די גמרא ניין ס'קען זיין רבי אלעזר בן יעקב אויך. so קיין ראיה פון דארטן קען איך נישט ברענגען. זאגט די גמרא מאי טעמא דרבי אלעזר בן יעקב, וואס איז זיין סיבה רבי אלעזר בן יעקב? זאגט די גמרא אזוי, אתיא יד יד משלמים, פון ווי ער ווייסט די חיוב פון תנופה זאגט ער, איך האב א גזירה שווה יד יד פון שלמים, כתיב הכא ולקח הטנא מידך, דא שטייט ביי ביכורים ולקח הכהן הטנא מידך, וכתיב התם און ביים קרבן שלמים שטייט, ידיו תביאינה את אשה השם, און דארט אין פסוק ענדיגט זיך צו מיט מען דארף מאכן תנופה. און זאג איך דיר אזוי, מה כאן כהן, אזוי ווי דא ביי ביכורים, הייסט איך שטעל צו די יד יד, אזוי ווי דארט דא תנופה איז דא אויך דא תנופה, אבער איך נעם אריבער דינער פון איינס אריבער צום צווייטן, איך זאג דיר אזוי, מה כאן כהן, אף להלן כהן, אזוי ווי דא ביי די ביכורים דארף די כהן זיין דא involved, איז אויך ביי שלמים דארף די כהן זיין involved. מה להלן בעלים, אזוי ווי דארט ביי שלמים איז דא די בעלים וואס זיי דארפן האבן עפעס א שייכות דערצו, אף כאן בעלים. איז הא כיצד? ווי זאגט דאס? איז דאס די כהן וואס מאכט די תנופה אדער די בעלים וואס מאכן תנופה? אויף דעם ענטפערט די גמרא, כהן מניח ידו תחת יד בעלים ומניף, זיי מאכן עס צוזאמען, איינער האלט פון אויבן, איינער האלט פון אונטן, און אזוי צוזאמען גייען זיי מאכן דא די תנופה. און פאר דעם זאגט די גמרא, אז דו מיינסט דאס איז א unique שיטה אז ביכורים איז דא דארטן די דין פון תנופה, דאס איז נאר שיטת רבי יהודה, זאגט ער ניין רבי אלעזר בן יעקב האלט אויך אזוי, און פאר דעם צו גיין ברענגען א ראיה פון דארטן, זאגט ער נו, דאס איז נישט קיין גוטע ראיה. ענדיגט די גמרא צו און פרעגט די גמרא אזוי, מאי הוה עלה? למעשה. דאס הייסט אונז האבן דא געהאט א גאנצע שמועס ווי די גמרא זאגט יא מען דארף זאגן שהחיינו ווען עס קומט צו שמיני עצרת. און די גמרא פרובירט צו ברענגען א ראיה פון רבי יהודה, למעשה די ראיה איז געווען אביסל א שוואכע ראיה, פארוואס ווייל למעשה אפילו ער דערמאנט דאס ווארט ברכה האט מען געזאגט אז קען עס מיינען פשוט די נוסח הברכה צו דערמאנען שמיני עצרת החג הזה, so א קלארע ראיה איז דאס נישט געווען שיטת רבי יהודה, האבן נאר געהאט שיטת רבי יוחנן. איז וויל די גמרא עס אויספירן למעשה וואס איז די הלכה? זאג איך טאקע יא אזוי? און אז און עס איז אביסל אינטערעסאנט צו פארשטיין פארוואס די גמרא פרעגט, ווייל רבי יוחנן איז קיינמאל נישט אפגעפרעגט געווארן, נאר געוואלט ברענגען א ראיה פון רבי יהודה, נישט געהאט קיין קלארע ראיה. אבער די גמרא וויל עס נאכאמאל קלאר מאכן, זאגט די גמרא יעצט, מאי הוה עלה, למעשה ווי אזוי פסק'נט מען? זאג איך שהחיינו צו זאג איך נישט? רב נחמן אמר אומרים זמן בשמיני של חג, יא, מען זאגט, רב ששת אמר אין אומרים זמן בשמיני של חג. זאגט די גמרא והלכתא די הלכה איז אומרים זמן בשמיני של חג, מען זאגט יא שהחיינו אויף שמיני עצרת. זאגט די גמרא תניא כוותיה דרב נחמן, איך וועל ברענגען טאקע א ראיה ווי רב נחמן, אז מען זאגט אוודאי שהחיינו אויף שמיני עצרת, ווייל די ברייתא זאגט אונז שמיני רגל בפני עצמו, שמיני איז א עקסטער יום טוב פאר זיך אליינס, לענין פז"ר קש"ב. וואס מיינט די פזר כשב? זאגט די גמרא אזוי, די פ' מיינט א פייס בפני עצמו, דאס הייסט, די גאנץ סוכות, די כהנים האבן דאך געהאט די 24 משמרות, זיי האבן געמאכט א rota צווישן זיי אלע, ווער מאכט די עבודה וועלכע טאג. ס'איז געווען אזוי סאך קרבנות האט מען איבערגעמאכט און אפילו אזעלכע געווען וואס האבן געמאכט דריי מאל די עבודה, חוץ צוויי צוויי משמרות האבן נישט געמאכט. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, קומט שמיני עצרת, הייבט זיך אן א פרישע גורל, מען מאכט מער נישט דעם סדר וואס מען האט געמאכט גאנץ סוכות, עס האקט זיך אפ, יעצט מאכט מען פשוט א גורל, דעם היינטיגן טאג שמיני עצרת, וועלכע משמר גייט דא מאכן א עבודה? נאך א זאך, זמן בפני עצמו, מען זאגט א שפעציעלע שהחיינו, ס'איז א אייגענע יום טוב, זאגט מען שהחיינו, איז זייער קלאר פון די ברייתא, מען זאגט שהחיינו. רגל בפני עצמו, מען זיצט נישט אין א סוכה, ס'איז א עקסטערע יום טוב. האט מען שוין פריער געשמועסט, אפשר איז סתם זיצן אבער קיין אוודאי קיין ברכה דאס מאך איך נישט. נאך א זאך, קרבן לעצמו, קרבן בפני עצמו, מען ברענגט א אייגענע קרבן, דאס הייסט ס'האט נישט מער די סדר פון גאנץ סוכות וואס איז אייביג געווארן ווייניגער און ווייניגער ווייניגער די פרים, די צוויי אילים, די פערצן כבשים, ס'איז אינגאנצן אנדערש האט א אייגענע קרבן פאר זיך אליינס, שירה בפני עצמו, האט א אייגענע שיר, און ברכה בפני עצמו, ווי די לשון הנוסח וואס מ'זאגט אין די ברכה איז אויכעט אנדערש, עס איז יום שמיני עצרת החג הזה, און אנדערע זאגן ברכה בפני עצמו מיינט אז מ'האט געהאט עפעס א ברכה וואס מ'האט געזאגט אויפן קעניג, האט מען עס געזאגט דווקא אויף שמיני עצרת. זעסטו קלאר פון דא די ברייתא, אז די ברייתא זאגט אונז זמן בפני עצמו, האט די ברייתא פארשטאנען אז שמיני עצרת איז א יום טוב פאר זיך אליינס, און אויף דעם פאסט טאקע צו זאגן שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.